NNCꯒꯤ luchingba ama nongmeina kaptuna hatlamle amana sokle. Ngarang numidang Assamgi Kasar districtki manung channa leiba ngamdailong hairiba khul asida Naga National Council NNCgi Central Government of Nagalandgi oiba mifam ama pangthokpada makhogi marakta mot manadaba yaurukpadagi khana chainaba thorokpadagi nongmei kapnarakpadagi NNCgi luchingba nongmeina kaptuna hatkre amana nongmeina panbadagi sokle. Fresna fangwa pawgi matung inadi nongmeina kaptuna hatkraba NNCgi luchingba sigi maming Rising Chu Rongmei Kawi Kasar district ki Rangaijang village tagini mafam asida matam kiyagi mamangdagi leirakpani hari paw sina haibada ngarang numidang NNCgi mifam ama pangthokpa matamda party gi kadar singi marakta chainaba khara leibadagi nongmei kapnabagi thodok adu thokhibani loinana nongmei kappa aduda NNCgi kadar Thamin Rai Kauba Kadar Amasu Soki, Togdo Sigi Pau Tabadigi Kasar Police ki Kangbuna, Togdok Tokpam the Sangsinduna, Tibo Humbagi Tabak Chataki, Lenina Asiba Hakshang Ama, Asopa Miyay Ama, recover Tobangamle, Hairi.